Turabaramukije cane mwebwe mwese muriko muradukurikirana, karibu twige kino cigwa. Iki n'igice ca kabiri c'icigwa twabonye ubushize, improve your English. Twarabonye ko improve your English bisigura ngo ryohora icongereza, vuga neza icongereza, kuko iri ni rivuga to improve mu gifaransa tuvuga ngo améliorer. Rero reka twameliore icongereza. Imbere yuko tubandanya nashaka ndabasabe namba mutaragira subscribe, murabe musi gato y'ivideo hari ahantu handitse mwarimu Joseph, muce muraba imbere yaho murabona handitse s'abonner n'ibara ritukura, handitse hati s'abonner canke subscribe mu congereza, muce muhafyonda mufyonde no kugakengeri kari imbere gato yaho handitse subscribe, mwongere kandi mufyonde no kuri j'aime ariyo twita like mu congereza. Hama kandi namwe mufise ikibazo ico arico cose mutwandikire ngaho muri comments, aho munsi muca muhabona handitse comments. Ego reka rero dutangure. Ijambo rya mbere tugiye kwiga, aya n'amakosa kenshi dukunda kuvuga mu congereza ugasanga umenga ivyo wavuze nivyo ariko ugasanga harimo amakosa. Irya mbere tuvuga tuti to make a mistake. To make a mistake bisigura ngo gukora ikosa. Ntabwo mu congereza tuvuga ngo to do a mistake, oya, tuvuga to make a mistake. To do a mistake sico. Uburorero rero ngaha munsi murabubona, I did one mistake in dictation. I did one mistake in dictation. Iki sico, ahubwo mu congereza ciza tuvuga tuti I made one mistake in dictation. I made one mistake in dictation. Birumvikana, reka tuje ku ca kabiri. Iyo dushaka kuvuga kuvuga ukuri mu congereza tubivuga uku gukurikira: to tell the truth. To tell the truth gisigura kuvuga ukuri canke to speak the truth. To tell the truth, to speak the truth bisigura kuvuga ukuri. Ariko iyo uvuze ngo to say the truth sico. Aha keshi turahihendera umenga nivyo, kuko kuvuga mu congereza tuvuga ngo to say. Rero uca wibaza ngo kandi no mu gifaransa tuvuga dire, si parler. Rero uca umenga no mu congereza twovuga to say, ariko mu congereza sico. Mu gifaransa nico dire la vérité. Mu gifaransa nico, ariko mu congereza sico. Reka rero turabe uburorero. Example: Ciza always says the truth. Iki sico. Tuvuga tuti Ciza always tells the truth canke Ciza always speaks the truth. Kandi also tuvuga tuti to tell a lie. To tell a lie bisigura kubesha. Not, ntituvuga ngo to say a lie. Kuvuga ibinyoma mu Kirundi tuvuga kuvuga ibinyoma, ariko mu congereza tuvuga ni kuvuga ibinyoma. No mu congereza nico bisigura, mugabo dukoresha to say, dukoresha irivuga to tell. Hanyuma akarorero kavuga ngo she told me a lie. She told me a lie. Ni nkuko kandi ushobora kuvuga uti she lied to me. She lied to me. Yarampenze, yambwiye ibinyoma. Mumva ko amajambo arico kimwe. She lied to me, she told me a lie. Tuje kuri gatatu. Did you follow the game? Did you follow the game? Ico sico. Mu Kirundi umenga nico, kuko tuvuga ngo gukurikirana urukino. Rero umuntu akobaje ngo wakwirikiranye urukino, no mu gifaransa nico. Mu gifaransa kivuga nko mu Kirundi suivre. Suivre mu congereza ni to follow, ariko gukurikirana urukino ntidukoresha to follow mu congereza, dukoresha to watch. Umva, nturukurikirana, kuko tuvuze gukurikirana kenshi mu congereza bisigura ni activity ukora
ugatambura no mw'ishure rimwe rimwe turakoresha to follow. Iyo uri kurigisha urashobora kubwira abanyeshuri uti nimunkurikire, ukoresha to follow. Mugabo aha muri aya ma sentences dufise ngaha to follow sico. Tuvuga tuti did you watch the game canke did you see the game? Ndibaza murazi itandukaniro hagati ya to follow hagati ya to watch and to see. Na to look at. Turafise to watch, to see and to look at. Niyo haba hari umuntu abikeneye atabitandukanya, muzonyandikire muri commentaire mumbwire nzobategurira icigwa ku mavuga akurikira: to watch, to see, to look at, to look for. Ayo mavuga yose ni akoreshwa mu kuyavuga dukoresha amaso, ni ibikorwa bikorwa n'amaso, ariko ayo mavuga aratandukanye. Ego tubandanye kuri 4. Turn or switch the light on or off. Aha ni ukuvuga iki? Iyo ushaka kubwira umuntu ngo zimya amatara canke zimya iradiyo, dukoresha to turn canke to switch. Uvuze ngo switch the light on gisigura kwatsa amatara, atsa amatara. Hama switch the light off, ico naco gisigura zimya amatara. Nico kimwe na to turn the light off, gisigura kuzimya amatara. Hama to switch to turn the light on bisigura kwatsa amatara. No kw'iradiyo, kuzimya iradiyo uvuga switch off the radio canke switch on the radio. Ariko kaniye dukoresha turn on, turn the radio on, turn the radio off. Niyo mvugo nziza cyane kandi ni naho nshaka ko namwe mukoresha. Rero iyo uvuze ngo to open or to shut the light, sico. Ntabwo tuvuga ngo to shut canke to open. To shut murazi kubisigura fermer, hama open gisigura ouvrir. Open gisigura kugurura, to shut bisigura kugara. Ariko ku matara no kw'iradiyo ntituyakoresha uko. Nko kw'iradiyo uvuze ngo open, ucumenga woca uyugurura imbere, kugurura nyene ukaraba ibintu biri indani. Yego reka turabe mu burorero. Please open or shut the light. Iki sico nkuko twayivuze, tuvuga ngo shut canke open the light. Tuvuga tuti please switch on or switch off the light. Rero iyo uvuze switch on the light uvuze ngo atsa amatara, switch off the light zimya amatara. Tuje kuri 5. Give a discount. Discount gisigura iki? Discount gisigura nkaje ugiye kw'isoko ikintu bakagucira ko kigurwa 5,000, urababwira ati ariko ngabanirize, gabanya ibiciro. Ntimugabanye. Rero kugabanya ibiciro, bakugabanije igiciro nizo twita discount. Rero iyo umuntu umubwiye ngo give a discount bisigura biti gabanya igiciro, gabanya ibiciro. Hari benshi bavuga ngo mpunguriza, ngo punguza igiciro. Ariko gupunguza ico ni Igiswahili. Not to make a discount. Ntabwo tuvuga ngo to make a discount, oya, tuvuga ngo give a discount, to give a discount. Urorero, he made me a small discount. Ico sico. He made me a small discount, sico. Kuko tuvuga ngo to make. Tuvuga tuti he gave me a small discount. He gave me a small discount. Ni nkuko kandi ushobora kuvuga uti could you please discount? Can you discount? Timbeko urashobora kugabanya ibiciro. Can you discount? Tuje kuri 6. Kuri 6 murahabona neza to die of an illness. Tuvuga tuti mu Cyongereza to die of an illness. Ntabwo tuvuga ngo to die from an illness. Illness murazi ko ari ingwara. Utigwa natanze ari ivyigwa natanze sinzi ko mwamwe arabikurikiranye. Natanze difference canke itandukaniro hagati ya illness and sickness. Iyo uvuze ngo I am sick, undi akavuga ngo I am ill, biratandukanye cyane gose. No kuvuga iyo uvuze ngo I am ill bisigura ko
iyo ngwara iba iri seriye kabisa uba ubabaye. Mugabo I am sick ni ibintu bisanzwe, ushobora kuba urwaye grippe uvuga ati I am sick. Mugabo urwaye grippe ntushobora kuvuga ngo I am ill. Oya. Ubwo rero illness ni ingwara mu Kirundi. Rero uriko urumviriza mu Gifaransa, from mu Gifaransa ni ya preposition de, la, du, niyo from. Rero umenga no mu Congereza niko vyovugwa, to die from an illness. Kono mu Gifaransa iyo uriko uvuga Igifaransa ukavuga ngo il est mort du cancer. Il est mort du cancer. Umva dukoresha du. Ucumenga no mu Congereza uvuga ngo he died of cancer. He died of cancer. Ico. Babe ico nico tu. He died of cancer. Ico nico. Uvuze ngo he died from cancer, sico. Ariko uriko uriyumvira umenga uvuga from kubera niyo tradiction iyo ubivuze mu Gifaransa, mu Congereza no cumenga niko uco bivuga. Nico gituma rero mu ndimi kirazira gufatira kuri tradition, ngurumva ngo ibi ngo bivuga uku, ngo rero ngo muri ururimi naho bica bivugwa uku. Oya. Bisaba ko ururimi, kuko ururimi rwose rufise amaregre yago canke amategeko yago. Ubu rero ngaha murabubona, many people die from malaria. Iki sico. Tuvuga tuti many people die of malaria. Many people die of malaria. Bicwa na malaria. Nibaza birumvikana cyane. Hama tugerageje kubivuga amajambo make, twabonye ko tuvuga to die of, gashusha ko ingwara iyo ariyo, ntabwo tuvuga ko to die from. Oya, ni to die of malaria, of cancer n'izindi ngwara. Hanyuma kandi twabonye ko tuvuga tuti to give a discount, bisigura kugabanya ibiciro. Ntabwo tuvuga ngo to make a discount. Oya, tuvuga to give a discount. Could you please give me a discount? Timbega mungabaniriza ibiciro. Hama twabonye kandi ko dukoresha to turn canke to switch on canke off ku matara no ku radio. Ntabwo tuvuga ngo to open canke ngo to shut the light canke the radio. Hama twabonye kandi ko iyo turiko turavuga ku bintu vy'inkino tuvuga to follow. Iyo tuvuze ngo to follow sico, tuvuga to watch canke to see. To see the game, to watch the game, apana to follow the game. Hama tuje kuri kabiri, kuri kabiri avuga ngo twabonye ko tuvuga to tell the truth canke to speak the truth. Ntabwo tuvuga ngo to say the truth. Oya, to say ntituyikoresha naho umenga niyo dufatiye ku Kirundi canke ku Gifaransa, kuko aya n'amakosa kenshi abantu tuvuga Igifaransa twihendako, kuko dufata ibyo mu Gifaransa tukabishira mu Congereza. Nico gituma kenshi usanga n'amajambo menshi tuyaprononsa nabi kubera dufise twize ubwa mbere Igifaransa, bisha bitugora rero mu Congereza ugasanga tuko turagira reference ku Gifaransa mu kuvuga Icongereza. Hama kandi twabonye ko tuvuga to make a mistake, ntabwo tuvuga ngo to do a mistake. Ndabirumvikana cyane. Uwo bafise ikibazo muri commentaire mutwandikire mutubwire ibibazo byanyu. We are ready to give you answers. We are ready to answer all your questions. I'm happy that you followed this lesson up to the end. See you in the next lesson. I'm so glad to be with all of you. Thanks a lot.